Бусалба стага муха олу? Масала, воьхна цхьа стаг валахь, сан ваша, диканиг хир ду хьуна, да ма валахь, хӀара хир ду хьуна, ваша хир ду хьуна, собар де, нагахь санна и лазийна валахь, я цхьа бала балахь, собар де, хӀинца дӀадоьрзур ду хьуна хӀара, цхьа жима сатув ахь, иштта, вуьшта, вала хаза хӀумаш дуьйцу цо цунна. И те ван гӀерта иза. Цунна сакинат ян гӀерта и, цунна паргӀато яккха гӀерта и. Амма мунафикъ стага, иштта дезаш ма хилла, хьан гӀуллакх дар хӀара дан, важа, ара, и бохуш, цуьнан дог-ойла кхин охьайоккхуш, и вуьш къамел до. Цундела бусалба стага даиман дика олуш, диканиг олуш хила дезаш ду, дика ойла еш хила везаш ву. ТӀе хӀуъа диънехь, тӀе хӀуъа диънехь, Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чекх дӀабайчи: «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун». Вай Аллахье ду, Цуьнга доьрзур ду. Ӏайшас аьлла, Дела реза хуьлийла цунна, вай чекх дӀабайчи олу, олу дела, чекх дӀабар хьуна бода ца боху. ГӀо дац иза хьуна. Хьуна са ма ца гойту. Башхо ма яц и, жима зе, доккха зе. Цундела жима зе тӀехь а ахьа олуш далахь, доккха зе тӀехь а кхин чӀогӀа ала дезаш ду. Доккха зе тӀехь а кхин чӀогӀа ала дезаш ду. Доцца аьлча, бусалба стеган сифат, тӀе хӀуъа дичи, «Инна лиллахи ва инна илайхи раджиӀун, алхьамдулиллах», аьлла, кхидӀа хьайна Деле дика доьхур ду ахь. Амма мунафикъан сифат, вай хӀинца ма-аллара, хӀара, важа, иштта динехьара, вуьшта динехьара бохуш къамел до. Делан и къадар хилар, Дала и азаллехь яздина хилар, и Ӏад дуьту цо.